أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Fakir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah Lisaliki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Sayyidi Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Pada malam hari ini insyaallah kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang akhlak kesufian dan malam ini kita telah sampai pada muka surat ke-40. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Faman arada an yakuna 'aliman 'amilan zahidan wari'an haliman kariman mutawadhi'an sabiran qani'an 'arifan billahi kullal ma'rifah falyukhrij min qalbihi hubban nas wa hubba ma hum 'akifuna 'alayh fa innahu yara min asrarit taqwa والعلم ما لا يدخل تحت حصر وإلى ذلك الإشارة بقوله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله. Sesiapa orang yang ingin menjadi orang yang alim, yang pandai, yang beramal, yang zuhud, yang wara', yang lemah lembut atau penyayang, pemurah, rendah hati, sabar, demikian juga qanaah dan juga arif billah, mengenali Allah Subhanahu wa ta'ala dengan segala jenis ma'rifah, falyukhrij min qalbihi hubban nas. Yang pertama yang dia kena lakukan adalah membuang daripada hati dia cinta kepada manusia. Maksudnya bergantung kepada manusia. Yang dimaksud cinta di sini adalah kebergantungan kepada manusia yang menyebabkan seseorang lalai daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun mencintai manusia atau makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala yang memang kita diperintahkan untuk mencintainya,
dan menyebabkan kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena mencintai mereka. Jadi mencintai manusia atau perintah untuk tidak mencintai manusia di sini bukan bersifat umum, tetapi perintah di sini adalah bersifat khusus, yaitu tidak mencintai manusia yang boleh menjadi sebab kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun mencintai para aulia, para salihin, demikian juga ahli bait, dan juga mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam, para malaikat dan sebagainya, maka itu adalah perkara yang masyru', yang memang kita diperintahkan untuk melakukannya, ya, dan ianya merupakan satu di antara tangga yang boleh menghampirkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi larangan mencintai manusia tidak bersifat am, tidak bersifat umum. Ya, larangan di sini bersifat khusus, yaitu larangan mencintai manusia yang boleh menyebabkan kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa hubba ma hum aqifuna alaih, demikian juga kita diperintahkan untuk membuang segala sesuatu yang menyebabkan manusia itu cenderung dan bersandar kepadanya, yaitu dunia, kesibukan, ya, demikian juga nama. Kalau sekiranya nama itu menyebabkan seseorang lalai daripada Allah, gelaran maksudnya, maka gelaran itu pun dianggap sebagai hijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu yara min asrarit taqwa wal ilmi ma la yadkhulu tahta hasrin. Sesiapa orang yang telah membuang cinta manusia yang melalaikan dia daripada Allah, demikian juga membuang cinta segala sesuatu yang menyebabkan manusia lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mestilah dia akan melihat ataupun menyaksikan rahasia-rahasia sifat takwa, ilmu, demikian juga ilmu yang tidak ada batasan atau tak terhad. Wa ila dzalikal isyaratu biqaulihi ta'ala, dan inilah yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, dalam suratul Baqarah ayat yang ke-282, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Dan saat yang dimaksud dengan takwa di sini adalah membuang dua perkara tadi, cinta kepada dunia dan cinta kepada manusia, dan juga cinta kepada sesuatu yang menyebabkan manusia itu lalai daripada Allah dan cenderung kepada apa yang dicintainya, yaitu dunia. Wattaqullah, maka bertakwalah kamu, takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takut. Ya, wa yu'allimukumullah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengajarkan kepadamu ilmu tentang rahasia-rahasia takwa, demikian juga ilmu-ilmu yang lain yang jumlahnya tak terhad. Itulah syarat seseorang diberi ilmu laduni oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu ilmu tentang ketuhanan, ilmu tentang kefahaman rahasia-rahasia takdir dan lain sebagainya. Cara dia adalah takwa kepada Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wa man za'ama annahu yattaqillaha wa huwa yuhibbud dunya wa ahlahu faqad kadzib. Barang siapa yang menyangka atau mendakwa bahwa dirinya telah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi dia masih lagi mencintai dunia, demikian juga ahli dunia, maka sungguh dia telah berdusta. Ya, ada orang yang mengaku cinta kepada Allah, tapi dunia pun dia cinta, dunia yang melalaikan dia daripada Allah. Demikian juga cinta kepada manusia yang menyebabkan ahli dunia yang menyebabkan dia lalai daripada Allah, lalu dia mendakwa yang dia itu cinta kepada Allah, maka dakwaan itu adalah dusta belaka. Ya, tipu-tipulah macam itu. Lianna taqwa qalbiyah, karena sungguhnya takwa itu bukan ucapan, ianya adalah sifat mulia, ianya adalah kemuliaan yang ada dalam hati, sifat hati. Jadi takwa itu bukan dakwaan, takwa itu bukan ucapan, takwa itu bukan pengakuan. Akan tetapi takwa itu adalah sesuatu desiran dalam hati, ya, kemuliaan dalam jiwa dalam bentuk sifat-sifat kemuliaan, ya. Takut itu bahagian daripada takwa. Demikian juga rojak kepada Allah Subhanahu wa taala itu bahagian daripada sifat takwa. Demikian juga sifat-sifat yang lainnya. Wala yas'ul qalba illa syai'un wahid, dan hati manusia ini tidak boleh menampung kecuali satu benda sahaja. Ya, jadi tak boleh kita menampung cinta Allah dan cinta makhluk dalam hati, kecuali bila mana cinta makhluk itu boleh menghampirkan kita kepada Allah, maka ianya tak dikira sebagai cinta makhluk, ianya dikira sebagai cinta Allah melalui makhluk. Contoh misal, kita mencintai para aulia, aulia makhluk,
Ya, tetapi dengan cinta kepada para aulia, kita semakin dekat kepada Allah, bermakna kita mencintai Allah melalui makhluk. Berbeza antara mencintai Allah melalui makhluk dan mencintai makhluk itu sendiri. Ya, macam tu. Kena bezakan. Ya, mencintai makhluk kerana Allah atau mencintai Allah melalui makhluk itu adalah sesuatu yang mulia. Mencintai para aulia, mencintai para nabi, para malaikat dan lain sebagainya itu adalah sesuatu yang mulia yang memang kita diperintahkan untuk melakukannya. Itu yang dimaksud dengan mencintai Allah melalui makhluk, ya kan? Adapun yang dilarang adalah mencintai makhluk tanpa disertai cinta kepada Allah. Ya, cinta makhluk yang melalaikan, cinta makhluk yang memang tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya anna taqwa qalbiyatun wa la yas'ul qalba illa syai'un wahid. Wallahu ma yasha'u qadir, dan Allah Subhanahu wa taala Maha kuasa ya, untuk melakukan apapun yang diinginkannya. Wa ala ma naqulu wakil, dan juga menjadi saksi ke atas apa yang kami sampaikan, apa yang kita sampaikan. Allahu akbar, Allah Maha besar. Ma ahsanal lisani, ma ahsanal lisana ba'idan wal qalba qariban. Betapa eloknya ya, lisan yang jauh tetapi hati dekat. Maksudnya betapa cantiknya seseorang yang tak pandai cakap, ya kan, tapi hati dia dekat kepada Allah. Ini satu di antara perbandingan yang cukup bagus daripada musannif atau pengarang kitab ini. Ada orang yang tak pandai cakap. Ya, kita tanya tentang sesuatu perkara kepada dia, dia tak mampu nak jawab, tetapi hati dia takwa kepada Allah. Ini lebih baik dibandingkan orang yang pandai cakap tetapi hati dia jauh daripada Allah. Jadi kemuliaan itu bukan terletak pada ucapan. Ya, kemuliaan itu terletak pada hati. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling bertakwa. Dan takwa itu letaknya dalam hati. Alangkah buruknya seorang yang pandai cakap tetapi hati dia kosong daripada cinta kepada Allah. Wa ma ahsanal lisan jahilan wal qalba aliman. Betapa eloknya lisan yang jahil tetapi hati dia pandai, hati dia mengenali Allah Subhanahu wa taala. Wa ma ahsanal lisan zalilan wal qalba azizan. Betapa mulianya lisan ya, betapa eloknya lisan yang ya zalil, nampak macam tak pandai cakap atau cakap dia tak tersusun. Itu yang dimaksud dengan zalil, rendah. Wal qalba aziz, wal qalba azizan, akan tetapi hatinya penuh makmur dengan kemuliaan. Wa ma ahsanal lisan faqiran wal qalba ghaniyan. Demikian juga kata beliau, betapa eloknya lisan yang fakir. Fakir maknanya sama juga, tak pandai cakap, tak pandai nak susun ayat, tetapi hati dia ya dia kaya ya dengan tawakal, kaya dengan kepasrahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma aqbahal aksi, dan betapa buruknya kebalikan daripada apa yang telah disebutkan di atas. Wa alam anna kullama ra'aitahu qani'an min al-ahwali wa raghiban fil aqwal fastadil bidzalika ala anna qalbahu mahsyuwun bihubbi riyasati wal jah. Ketahuilah bahwa sesungguhnya sesiapa orang yang engkau jumpai, engkau lihat qani'an min al-ahwal, merasa cukup dengan dengan apa yang ada pada dirinya, maknanya dia merasa bangga dengan kemuliaan yang ada pada dirinya, raghiban fil aqwal, dan dia banyak cakap ya, bangga dan banyak cakap macam tu. Fastadil bidzalika ala anna qalbahu mahsyun bihubbi riyasati wal jah. Maka jadikanlah dia sebagai bukti bahwa sungguhnya hatinya itu penuh terisi dengan cinta kepada keinginan untuk menjadi pemimpin dan juga cinta kepada nama dan gelaran. Allahu akbar. Wa hubbir rif'ah, demikian juga ya, keinginan dan cinta untuk menjadi orang yang senantiasa disanjung. Wassana'i minal khalq, dan juga pujian daripada makhluk. Wa tulil amal, dan ya, cinta kepada panjang angan-angan. Wa kullu dzalika min amal basirah, dan ini semua berlaku disebabkan kerana memang basirah ya, mata batin dia telah pun buta. Subhanallah. Nas'alullah al-lutfa
Ya, kita memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kelembutan kepada kita. Wala yarda ahadun bihadhihi al-ilali illa wa mata qalbuhu, dan siapa orang yang redha dengan penyakit-penyakit ini, maka tidaklah itu berlaku kecuali disebabkan karena hatinya telah buta, hatinya telah mati. Wa hadha huwa al-ilmu ghairun nafi, dan inilah yang dimaksud dengan ilmu yang tidak bermanfaat. A'udzubillahi min ilmin la yanfa. Saya berlindung kepada Allah daripada sebarang ilmu yang tidak bermanfaat. Dan inilah yang banyak kita jumpai di akhir zaman ini. Allahu akbar. Ilmu yang tidak kita amalkan. Wa man ra'aitahu qalilal ilmi katsiral amal fastadil bidzalika ala anna qalbahu 'amirun bihubbillahi wa rasulih. Dan sesiapa orang yang engkau saksikan, engkau lihat, ya walaupun ilmunya sedikit tetapi amalnya banyak, maka jadikanlah dia sebagai dalil ataupun sebagai petunjuk bahwa sesungguhnya hatinya itu penuh dengan rasa cinta kepada Allah dan cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa muraqabatihi wa khaufihi wa haibatihi wa satwatihi wa hayaihi. Demikian juga hatinya penuh dengan muraqabah kepada Allah, rasa takut, demikian juga rasa gentar kepada Allah, dan juga sama rasa takut dan rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah hati seorang yang walaupun tak pandai cakap tetapi ya, banyak beramal. Wa qad dha'ufat hujjiyatul hujubuhu al-kasifah. Dan sungguh telah menjadi lemahlah hijab-hijab dia yang tebal. Ya, seseorang yang banyak beramal itu akan melemahkan atau akan mengoyak hijab-hijab tebal yang ada dalam jiwa seseorang hamba. Wantaha fil qurbi min rabbih, dan dia telah sampai kepada kemuncak berhampiran dengan Allah Subhanahu wa taala, kemuncak ya dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatta saratil akhiratu nisba ainai, sehinggalah akhirat itu nampak seolah-olah ada dalam di depan mata dia. Ya, itulah orang-orang yang senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nampak seksa akhirat, nampak kehidupan alam kubur ya senantiasa di matanya. Wa man lam yabqa lahu iltifatun ila al-ilmi bal rubbama ghaba fi ba'd al-awqati 'anil amal li kathrati haibatil haqqi ta'ala wa 'azamatihi, wa hadha huwa al-'ilmu an-nafi'u alladhi yaruddu bihi al-'abda ila rabbih. Wa man lam yabqa lahu wa man lam yabqa lahu iltifatun ila al-'ilmi, dan siapa orang yang tidak berbaki kepadanya memandang kepada ilmu, bal rubbama ghaba fi ba'd al-awqat, malah terkadang-kadang mereka tidak melihat, dia tidak melihat gaib daripada ilmu itu pada waktu-waktu tertentu, anil amal, atau gaib tidak melakukan amal pada waktu-waktu tertentu, disebabkan karena apa? Likathrati haibatil haqqi ta'ala, karena rasa takut kepada Allah. Ada masa-masa tertentu seseorang hamba ini tak mampu nak melakukan amal sebab takut kepada Allah, tak mampu nak bergerak, dipanggil haibah. Ini diantara tanda bahwa seseorang itu dekat kepada Allah. Ada masa-masa tertentu macam itu di kalangan para aulia. Dia orang tak mampu nak memperbanyak amalan sunnah. Sebab apa? Ketika mana mereka nak solat sunnah itu seolah-olah dia orang tak mampu nak mengawal diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sampailah di antara mereka ada yang pengsan. Ya, ada macam itu golongan para aulia. Di zaman salafun as-salih radhiyallahu taala, ramai di antara para aulia yang tak mampu memperbanyak amal ibadah, bukan disebabkan karena mereka lemah, bukan disebabkan karena mereka malas, tetapi memang mereka tak mampu untuk bersemuka dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah mereka tak mampu untuk berdiri. Dan itu merupakan satu di antara maqam para aulia yang memang masyhur di kalangan para aulia, terutamanya di kalangan salafun as-salih radhiyallahu taala anhum wa anil jami'. Wa hadha huwa al-'ilmu an-nafi'u alladhi yaruddu bihi al-'abda ila rabbih, dan inilah contoh dan inilah ilmu yang bermanfaat yang boleh menghantar seorang hamba itu untuk dekat kepada Allah. Wa yuqhiruhu wa yaqharuhu an jami'i syahwat, dan juga mampu menghancurkan dan mengalahkan seluruh syahwat-syahwat yang ada dalam diri dia. Wa yamna'uhu hubbal baqa'i fi daril akhir fi hadhihi ad-daril faniyah, dan juga mampu mencegah dia daripada menginginkan hidup berkekalan di dunia yang fana ini. Itulah beberapa hal keadaan hati para aulia.
Wa yaral akhirata kullaha hadirah, dan dia menyaksikan seolah-olah seluruh apapun yang berlaku di akhirat nanti nampak pada pandangan mata dia. Dia senantiasa membayangkan macam mana seksa di akhirat, demikian juga macam mana hisab, ya, demikian juga pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sehinggalah mereka tak ada masa untuk melakukan perkara-perkara yang sia-sia. Wad dunya ka'annaha lam takun, dan dia melihat seolah-olah dunia ini tak wujud. Walau kushifa lahu an umrihi wa ra'a fihi alf sanah, walaupun telah disingkapkan baginya seluruh umurnya, wa yara fihi alf sanah, ya, dan dia melihatnya di dalam umur itu, ya, 1000 tahun. La ra'a dzalika kasa'atin wahidah, dia melihat 1000 tahun daripada umur itu seolah-olah adalah umur yang setakat 1 saat saja. Fala yaqtaru bil ghurur, dan dia tidak merasa tertipu dengan tipuan-tipuan, sebarang tipuan. Wala yamilu ila syahawati nafsihi, dan tidak sedikit pun dia cenderung kepada keinginan hawa nafsu dia. Inilah hal keadaan para aulia, ya. Dalam pandangan mereka seolah-olah dunia itu seolah-olah dunia itu nampak di hadapan mereka tentang seksa, tentang perjalanan hisab, demikian juga tentang peniupan trompet sangkakala dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Wa sahibu hadzal hal, dan orang yang sampai kepada tahap ini, kata beliau, wa in kana jahilan bi katsiri minal ilmi fa huwa alimun 'ala tahqiq. Walaupun dia tak seberapa banyak ilmu, tetapi pada hakikatnya dia adalah seorang yang alim sebenar. Jadi kealiman, kepandaian seorang itu bukan daripada ilmu, tetapi daripada sifat takwa dan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang ada dalam jiwa mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sungguhnya orang-orang yang innama yakhsyallaha, sungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala hanyalah daripada golongan para ulama. Ya, seolah-olah dalam Al-Quran, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan bahwa tanda seseorang itu alim bukan disebabkan karena banyak ilmu, tetapi disebabkan karena sifat takut kepada Allah. Semakin banyak sifat takut, semakin meningkat sifat takut kita kepada Allah, maka itu bermakna ilmu kita pun semakin meningkat. Karena tidaklah kita diperintahkan untuk menuntut ilmu kecuali agar sifat takwa kita, agar sifat takut kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semakin bertambah. Adapun seseorang walaupun tiap hari ilmunya bertambah, tapi takwa dan takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala, khasyahnya tidak bertambah, maknanya dia masih kekal dalam kejahilan. Karena kealiman seseorang itu bukan dinilai daripada banyaknya ilmu yang diketahuinya atau banyaknya hafazan yang melekat dalam otak dia, dalam akal dia, akan tetapi dilihat atau dinilai daripada seberapa takwa dan takut dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Li'anna al-ilma nurun fil qulubi yahdi ila siratim mustaqim. Karena sungguhnya ilmu itu adalah cahaya. Yang dimaksud dengan ilmu adalah cahaya di dalam hati yang menghantar atau memberi hidayah kepada seseorang yang memiliki ilmu itu untuk berjalan di atas jalan yang lurus. Ya Allah. Walaupun ilmu orang sikit, tapi ilmu itu mampu menghantar seseorang, membimbing seseorang untuk senantiasa berada pada jalan yang benar, maka itulah orang yang bertakwa. Walaupun mungkin dia tak pernah belajar tinggi, dia tak ada sijil yang tinggi-tinggi, ya kan? Janji sifat takwa dan takut itu tetap bersemayam dalam jiwa mereka. Itulah hakikat orang yang benar-benar berilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kama annal jahla zulmatun tahdi ila dhalalin mubin. Seperti mana kejahilan itu merupakan kegelapan yang akan membawa seseorang yang jahil itu kepada kesesatan yang nyata. Fa ayyu jahlin liman yakhafullaha wa yattaqi. Maka adakah suatu kejahilan bagi seorang yang takut dan takwa kepada Allah? Seolah-olah beliau mengatakan, orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertakwa kepadanya itulah orang-orang yang sebenar-benar berilmu. Macam itu. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Wa ayyu ilmin liman la yakhafullaha wa la yaqifu ala hududi. Dan ilmu apa? Ilmu apakah bagi seorang
yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak tunduk kepada hukum-hukum Allah. Maksudnya seseorang walaupun ilmu dia banyak, hafazan dia luar biasa, bacaan dia tiap-tiap hari Masya Allah, tapi bila mana dia tidak takut kepada Allah dan tidak tunduk serta patuh kepada hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, maknanya masih lagi dikira sebagai seseorang yang jahil. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Para sahabat sekalian, itulah beberapa sifat hati yang dijelaskan oleh Sayyidil Imam Muhammad Al-Buzidi dalam kitab ini, yang moga-moga boleh kita jadikan sebagai contoh dan panduan dalam hidup kita. Ya. Untuk menilai seseorang bukan dilihat pada penampilan, bukan dinilai daripada seberapa banyak dia menghafaz, demikian juga gelaran-gelaran akademik yang melekat pada diri dia, tetapi penilaian agama itu cukup sederhana, simple. Siapa yang bertakwa, takut kepada Allah dan senantiasa menjaga hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, itulah orang yang alim sebenar, walaupun mungkin tak pernah sekolah tinggi-tinggi. Ya kan? Setakat fardu ain, tapi dia betul-betul takut kepada Allah, mengamalkan ilmunya dengan baik. Demikian juga senantiasa menjaga hati dia untuk senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dan sifat khasyah yang begitu mendalam, maka itulah orang-orang yang pandai, cerdik pandai dalam pandangan Islam. Ya kan? Seperti mana yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang ulul albab, orang-orang yang cerdik pandai. Ternyata tanda-tanda cerdik pandai yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini bukan dinilai daripada keilmuan, tetapi dinilai daripada ketakwaan yang dibuktikan melalui senantiasa berzikir kepada Allah. Zikir itu adalah bukti dan tanda takwa. Kalau ada orang yang mengaku bertakwa kepada Allah tapi hati dia lalai, lisan dia malas untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, maknanya itu setakat dakwaan. Ya, sebab takwa itu sebenarnya praktikal. Takwa itu adalah akhlak, takwa itu adalah ketundukan hati, dan takwa itu adalah kemuliaan dalam jiwa. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman, orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah dalam keadaan berdiri, wa qu'udan, demikian juga dalam keadaan duduk, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, demikian juga ketika mana mereka berbaring, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, dan senantiasa berfikir tentang keajaiban penciptaan langit dan bumi, dan dengan demikian mereka semakin mengenali Allah Subhanahu wa taala. Itulah ulul albab, orang-orang yang cerdik pandai dalam pandangan Islam, walaupun tak ada gelaran, ya kan? Tapi selalunya kita di akhir zaman ini menilai seseorang itu daripada gelaran. Oh, ini ada PhD misal, ini ada master, ini belajar ke luar negara, ini hafaz Al-Quran, tapi kita tak pernah menilai akhlak dia. Yang terpenting adalah akhlak, yang terpenting adalah amal. Walaupun mungkin sekolah dia tak seberapa tinggi, ya mungkin hafazan dia setakat surah-surah pendek misal, tapi dia senantiasa mengamalkan, senantiasa menjaga diri daripada maksiat, demikian juga senantiasa menonjolkan akhlak-akhlak kemuliaan, maka itulah orang-orang yang sebenar-benar dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikira sebagai ulul albab, orang-orang yang cerdik pandai dalam pandangan Islam. Wallahu a'lam bissawab. Ya, cukup sekian pengajian kita malam ini sebagai pengganti pengajian petang tadi, sebab petang tadi saya ada urusan, ada hal sedikit. Ya, ini sebagai qadha dialah nih. Alhamdulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.